Улуғ Сии аалдағы чон пу кӱннерде пилеттег тоғыстарынаң айғасча. Читі класс ӱгренҷілері Денис паза Олег ӱгреністерін тоозып, ідӧк тайғазар сығыбысханнар. Кӱннің сай пірер кӧнек харағай махайахтарын ал килчелер. Аал ибіре ағастар кӧп ӧсче, ырах чӧрерге кирек чоғыл. Иртен сығыпсалар, кӱн тигір тигейінең иніп пастапчатхан тусха кӧнегістерін толдырып алчалар. Пилеттег орыны аалдох. Тайғазар сыххан чон пу тусха прай андар инче. Пӱӱн Денистең Олег 400 салковай тоғынып алдылар. Улуғ Сидегі чон ідӧк палых одын пилеттепче, аны мындох садыбысчалар. 1 килограмм 25 салковай турча. Аал чуртағҷылары асхынах нимес ахча тоғынып алчалар. Палых одын паза харағай махайахтарын пилеттег тоғыстарының устағҷызы Андрей Конзачаков пір орынзар, Хызыл суғзар апарча. Анда аның ӧӧн пилеттег орыны. Пу тоғыснаң Андрей армиядаң айланып, 2000 чылдаң сығара айғазып пастаан. Пастап чиит оол Таштыптағы промхозха кірібіскен, соонаң ол сайыл парғанда пилеттег тоғыстарын холға Хызылчардағылар киріп алғаннар. Андрей оларға тоғын сыххан. Пу тусха читіре ол прай киректі ӧтіре піліп алған. Мының алнында палых одын паза сарығ мискелер ле алҷаң полза, амды чиит харағай махайахтарын алча. Олар 3 сантиметрдең узун полбасха киректер. Пу торамнардаң ниме, варенье итчелер. Анда сироппаң хайди даа итчелер, но мин пілбинчем, итпеем. И пар ещё ниме, бракованный індіг торамыстар, вот, мына мындағ ах. Олар уже киліспинче, олар хур парған. Ол больной ағастардаң, ағыр ағастаң, вот індіг ниме полча. И пар уже ӧс парған. Пу уже хумах тіп адалча. Пу уже ниме, переросший, хайди чоохтирға. Пу кӱскеге ол чоон пол парар. И хурупча, аның пу нимелері азылча, ӱреннерін сығарчалар олар. Тайғада чуртапчатхан чон прай пу нимелерні чахсы пілче. Че тоғысха сыххан полған на кізее хайди даа чоохтап пир турарға кирек. Іди полбаза, тоғыс тикке парар. Андрей пилеттег орыннарын Улуғ Сии паза Чоғархы Таштып аалларда азып алған. Полған на кӱн оларда пол килче, чыылған ниме-нооларны Хызыл суғзар ағылча. Мында аның ӧнетін тураҷах пӱдіріл парған. Ол улуғ холодильник. Анда наа теерілген махайахтар хайраллалча. А хапта, если піди турза, 2 кӱн, 3 кӱн, ол кӱй сығар. Ол кӱйзе, анаң, ол ниме, как плесень мынҷа. Вот, андағ, пу мағат чыстығ, пу свежий. И мынау ам охлаждённый ол, ол ам как хур парған, піди кӧрзе. Влага пірдеме чоғыл, но усушка парча. Усушка илееде парча. Вот аннаңар вот мындағ ящиктарға, ниме, рассыпать полчам. Вентилятор тоғынча, холодильник, тасхары 25-30 градус, а мында 0-ға читірчем. Пӱӱл часхыда чылығ ирте пасталған. Аннаңар пилеттег тузы уғаа табырах ирт парыбысхан. Пу кӱнге палых оды ӱзер синнең иртіре ӧс чӧрібісті. Харағай махайахтарында теерер тус ирт парыбысты. Пӱӱн Андрей Конзычаков часхы пилеттег тоғызын тоосча. Пӱкӱле алза, ол 500 килограмм палых оды, улуғ син харағай махайахтарын пилеттеп салды. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.